İyi akşamlar. Uçağa binmeden bir şeyler yeriz diye düşündüm. İstiridye çorbası, somon carpaccio, karides, somon, kalamar. Afrodizyak derler ama Ne gerek vardı? beraber yemek yesek kötü mü olur Toprak? Merhaba, kolay gelsin. Merhabalar, teşekkürler. Toprak Bey'le görüşecektim ben. Toprak Atabey. Sizi bekliyor muydu? Haberi var mıydı kendisinin? Yok, siz Gonca Aydın derseniz şey yaparım. Bir saniye. Rahatsız edilmek istemiyorlarmış kendileri. Özellikle de not düşülmüş buraya. Oda numarasını söyleseniz. Maalesef mümkün değil. Peki. Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyin. Tabii, meşgul kendisi. Nasıl ulaşalım? Melisa, bu telefonu klozete atmışlar. Hep tıkanmış. Hangi manyak yaptıysa. Terbiyeni takın. Toprak Bey'in telefonu sanırım. 3312 numaralı oda. Dur ama dur, şimdi götürme. Açıldı. Epey arayan olmuş ha. Gonca aramış, Gonca mesaj da atmış. Yok artık ya. Konuşmamız lazım. Kusura bakmayın, rahatsız ediyorum. Evet, rahatsız ediyorsun. Sen yemeğini ye. Bana bak. Ece. Kötü bir şey mi oldu? Isparta'ya dönmen gerekiyor. Bir git, bir dön. Ne bu? Ben de buraya gururumu ezip gelmekten memnun değilim. Ama ne yapayım? Son çarem sensin, ne yapayım? Yalvarayım mı? Tamam, yalvarıyorum. Lütfen benimle Isparta'ya gel. Lütfen. Sen benden nasıl bu kadar kolay vazgeçtiğini anlat. Belki gelirim. Şimdi bunları konuşmanın sırası değil. Benimle gelecek misin, gelmeyecek misin onu söyle. Ha? Bak, Sırrı abi ifadesini veremedi. Senin deden olacak. Neyse, şimdi kötü konuşmak istemiyorum. Öyle oyunlar oynadı ki adamcağız rezil etti resmen ya. Tamam, söylüyorum, sana ihtiyacımız var. Benim Sana ihtiyacım var. başka yolum, çarem mi kaldı? İrademi bıraktım ben de. İyi, git bekle aşağıda, çantamı alıp geliyorum. Bekle. Afiyet olsun. Toprak. Gerçekten beni bırakıp gidecek misin? Ben sana gel demedim Ece. Sen geldin.